Сайн байна, хүндэтэ радио шагнагшад. Мүнөөдэрэй «Үглөөнэй мэндэ» гэһэн дамжуулгын сэдэб — хүдөөгэй соёл уралиг. Студи соо Геннадий Аюшеев, абяа найруулагша Баярма Жалсанова. Хүндэтэ манай радио шагнагшад, 8 сагһаа 11 болотор бидэнэр гар утасаар Дээдэ Үшөөтэйн соёлой байшанай захирал Алёна Николаевна Уханаеватай, Доодо Үшөөтэйн соёлой байшанай захирал Дулма Васильевна Сапкееватай, Захааминай аймагай соёлой таһагые даагша Денис Сергеевич Гармаевтай зугаалхабди. Тиигээд мүнөө Дээдэ Үшөөтэйн соёлой байшанай захирал Алёна Николаевна Уханаеватай хөөрэлдэхэ санаатай байнабди. Сайн байна, Алёна Николаевна? Сайн байна, хүндэтэ радио шагнагшад. Зэ. Зэдын аймагай Дээдэ Үшөөтэйн нютагай культурын дарга Уханаева Елена Николаевна. Олон жэлэй туршада манай нютагаймнай клуб байшан үгы, аварийна байдалда байгаа. Бүхы нютагаймнай найр наадан, хэмжээ ябуулганууд һургуулиингаа байшанда үнгэргэгдэдэг байгаа. Тиигээд манай нютаг ехэ томо, залуушуул олонтойбди, спортдо дуратай, культурын талааршье ехэ эдэбхитэй, дуушан хүнүүд, хүгшэн залуугүй олон бии. Манай зон ехэ урагшаа санаатай, дорюун, сог зугаатай. Эндэ ганса залуушуул бэшэ, мүн баһа насатай хүнүүд ехэ урагшаа санаатай, нютагайнгаа бүхы найр нааданда ехэ дуратайгаар, эдэбхитэйгээр хабаадалсадаг. Тиигээд манай клубымнай спутник болохо юм аабза, энэ фольклорный ансамбль «Үшөөтэйн аялга» гэжэ бии. Народный ансамбль песни и танца «Аянга» гэжэ бии. Иимэ нютаг соо соёлой байшангүй байжа шадахагүй гэжэ бодогдоод, тиимэһээ энэ юундэ, суглаан, уулзалга дээрэ интернадай байшан засаха гэжэ, засажа, культурна амаралтын түб болгохо гэжэ дурадхал оруулагдаа һэн. Тиигээд 2017 ондо манай нютагай хүбүүн, округой депутат байһан Виктор Мукажапович Абашеев инфраструктурна мүнгөөрөө хахад интернатымнай засажа үгөө һэн. Бүхы оройгынь шэнэлжэ, отопление школьный котельныйһаа оруулагдаа һэн. Тиигээд 24 томо сонхо евро табигдажа, хоёр томо руда табигдажа. Тиигээд мүнөө тэрэ хахад интернатымнай боксын барилдаанай секцинээр болодог. Тиигээд ещё тренажёрный зал бии, тэндэ залуушуул ошожо заниматься болодог. Тэрэ тренажёрный залымнай тус ехэдээ юумэн, райсоветымнай депутат Гырылов Геннадий Васильевич танил талаараа городһоо энэ тренажёрнуудые, баахан хуушаншуул, но һайн состоянитай тренажёрнуудые асаржа оложо үгөө. Тиигээд саашань энэ үзэсхэлэнь дэмжэхэ һургуулимнай бүхы выпускнигууд мүнгэ суглуулжа, шадаха шадахаараа мүнгэ суглуулаа, хонёоршье тус, олон хони, арбаад хонёоршье тус хэгдээ. Тиигээд энэ бүхы выпускнигуудымнай 707 300 түхэриг суглуулаа бшуу даа. Энэ ехэ томо сумма. Тиигээд бултадаа главатайгаа, һургуулиингаа, главатайгаа, һургуулиингаа саадын ажалшад болотор залуушуул сугларжа, хоёр үдэр энэ хэдэн жэл хаягдаһан мал үхэрэй юун, байшан гэхэ юм аа, болоһон здание сэбэрлэжэ абаа һэмди. Тиигээд чоосоор хадаатай һэн хүнүүдынь онгойлгожо, смета табигдажа, хэды материал хэрэгтэйб гэжэ хуу тоологдожо, тиигээд тоологдоо һэн. Тиигээд энэ сугларһан, эгээн түрүүшээр энэ сугларһан мүнгөөрөө 24 томо евро сонхо абтажа, ШВНС бригада ерэжэ, тэрэнииемнай табижа үгөө һэн. Тиигээд полый материал, лафет, чоосонһоо тоже ехэл олон абтажал, энэ пол юумэдымнай дэбжэгдээ. Тоже бригада нанималжа. Зоной сагта манайшье үшөөтэй ехэ хүсөө зон, бултадаа абгайн эрэшүүлэмнай хуу самартаа гаража, баһа Петропавловкаһаа бригада нанималжа, мүнгэ түлэгдэжэ, тэрэ полымнай хуу хоёр этаж хахад интернатымнай полымнай хуу дэбжэгдээ. Иимэ ехэ ажал ябагдаа. Алёна Николаевна. Аха. Би үшөө хэлэхэ ёһотой, ну, танай тэрэ хуушан клубтнай, колхозымнай, Доржо Банзаров гэжэ ехэ колхоз, СССР сагта ехэ томо клуб лэ даа, тиимэ гү? Томо клуб, тиигээд министр культуры гэхэдэ хэлэһэн, энэ потологынь заахан дээрэһээ унажа эхилээд, аварийный состояние юм. Тиигээд энэ томо клубые засажа яахын орондо энэ интернатыгаа хагадынь засаахамнай дээрэ хадаа гэлсээд, тиимэ ажал ябуулагдадаг, аха, эхилэгдээ юм. Ну, ехэ нерентабельный гээ. Тиимэ, тиимэ, зүб. Большое здание бар. Аха. Тиигээд мүнөө зун голосование за Конституцию гэжэ үнгэргэгдөөл даа, хуу мэдэжэ байнат, аха. Тиигээд тэрэ гулваатайгаа һургуулиин даргатай зугаалалсаад, энэ народно бюджетэндэ ороод, энэ отопление хэгдэхэ гэжэ юун, решение гаргаад, Конституци бюллетеньдэ тэрэ пункт орогдооһон. Тиигээд зономнай бултадаа хуу голосовалжа, тэрэ мүнгэндэ хүртэжэ, 300 мянга, 306 мянганда хүртөөбди. Тиигээд тэрэ мүнгөөр отопление оруулагдаа. Тиигээд отдельно входтойгоор шэнэ түмэр үүдэ, ну, культурын талаар бидэн тэндээ заниматься болохолоороо, первый этаж дээрэ отдельно входтойгоор бидэн үүдэ хэмжээ хэгдэжэ, гүшхүүр юумэ шэнээр хуу баригдаа. Аха. Иимэ ажал хэгдээ. Тиигээд тэндэмнай сцена бии, томо зрительный зал байха, раздевалканууд бии болохо. Тиигээд библиотекэмнай тиишээ орохо аабзабди, аха, здание, специальный юу, комнатанар бии, аха, томо юунэр. Тиигээд саашань хэлэхэдэ, тэндэмнай үшөө арадай дуу хатарай ансамбль бии, «Аяганга» гэжэ, тэрэ энэмнай руководитель Дажиева Дарима Константиновна, заслуженный работник культуры Бурятии, Республики Бурятия, почётный работник общего образования Российской Федерации, тиимэ томо нэрэ зэргэтэй. Тиигээд энэ жэл баһа «Аягангамнай» ТОС гэжэ документнүүдые бэлдэжэ, нёдонон бидэн 40 мянганай юундэ, шагналта гэхэ юм ааб даа, хүртөөбди. Тиигээд тэрэ мүнгөөрөө 40 мянгаһаа 5 мянган памятник баһа яагаа, бүтээгдээ, тэрэ памятникта мүнгөөр туһаламжа хэжэ, тиигээд бэшэ мүнгөөрөө хуу материал иигээд хуу абаад, материал, энэ сценический костюм иигээд оёхо материал, фурнитура, ткань иигээд хуу бүдэ юумэ хуу абаад, тиигээд оёлго хэхэбди. Ну, да, заахан хэжэ эхилээбди. Тиигээд үшөө энэ фольклорный ансамбль «Үшөөтэй аялга» гэжэ тоже эдэмнай проект «Память» гэжэ тоже документээ тушаажа, 80 мянганда хүртэгдөө. Тиигээд тэрэ мүнгөөрөө зономнай манай урагшаа санаа табихалаараа баһа мүнгэ суглуулжа, тэрэ 80 мянга оруулжа, энэ войнада ябаад үгы хүнүүдэй памятник бии л даа. А войнада ябаад ерээд, гэртээ наһа бараһан хүнүүдэй нэгэшье нэрэнь нэгэшье нэгэдээ яагдаагүй, бэшэгдээгүй, яагдаагүй. Тиигээд тэдэ хүнүүдые, ветерануудые, гэртээ ерээд наһа бараһан ветерануудта памятник баһа энэ хүгжүүлэмнай эхи захи гаргажа, тиимэ юумэ бүтээгдөө, ехэ томо ажал ябагдаа. Алёна Николаевна, танай Үшөөтэй нютагаа жэшээ абаха бол, хараха бол, энэ томо клубай ехэ мүнгэ гаргангүй, ехэ дулаан оруулхада ехэ материал хэрэгтэй, тиимэ гү? Ехэ отопление, ажал юумэ хэрэгтэй гээд, таанартнай энэ интернатнай здание хала заахан байһан байна. Тиигээд тэрэ интернатнай зданида дулаан оруулхада ойрхон байгаа л даа, тиимэ гү? Тиимэ, школаһаа, аха, школаһаа оруулаад, клуб хүрэтэрнай, отоплениетнай ехэ холо л даа, тиимэ гү? Хэдыгээ 150-яад метр, аха. Ехэ зүб юумэ хийгээ байнат гэжэ бидэн бодохо байнабди. Энэ саашань хэлэхэдэ, энэ интернатнай баһа нёдонон намар ТОС-ондо участвовать гэжэ, ТОС, центр роста гэжэ ТОС создавалаад, баһа документынь хуу яагаад тушаагдаад тиигээ. Тиигээл ехэл надеяться боложо байнабди. Баһал нэгэ шагналтада хүртэхын, иимэ ехэ ажал ябуулаад, өөһэдынгөө шадалаараа үнгэргөөд байхада, гүрэмнай заахан туһалха л даа. Юу, аха, яаха юм гү гэжэ ехэл найдажа байнабди. Тиигээд мүнөө 25-да баһа культурын талаар денежное вознаграждение, ну, 106 мянганай вознаграждение гэжэ юундэ, документые бэлдэжэ байнабди, 25-да мүнөө шахабди. Баһал тэндэл ехэл баһал аза азатай һайнаар мүнгэ үгэхэ юм аабза гээд ехэ надеется. Тиимэл һонинтой байнабди манай. Зэ, Алёна Николаевна, бидэн, аха, ехэ иимэ тодорхойгоор зугаалжа үгэһэнтнай ехэ баярлаад байнабди. Тиигээл Дээдэ Үшөөтэйн нютагые харахада, том клуб һэнгүй, заахан клуб һээжэ, бүхы зоноороо мүнгэ суглуулжа, почти миллион мүнгэ суглараа л даа, тиимэ гү? Тиигээл иигэжэ, аха. Алёна Николаевна, иигэжэ нютагтаа, бултаа эбтэй уятай, санаһан хэрэгтнай номын ёһоор үдэжэ, хүн зондоо хүндэтэй, зонтнай урагшаа дээшээ дэмжэжэ, бэе бэеынгээ сайнай үргэжэ байһань болтогой гэжэ Буряад ФМ студиһээ таанадта хэлэжэ байнабди. Болтогой, болтогой, баярлаа. Зэ, зэ, баяртай, аха. Тиигээд «Зэдэ мүрэн» Эрдэни Батсух дуулана, үгэнь Моторова, Сыренова Наран-Заяа, «Зэдэ мүрэн». Шэргэмэл. Үшөө дахин амар мэндэ, хүндэтэ радио шагнагшад. Студи соо Аюна Дылгырова, Геннадий Аюшеев хоёр байнабди. Тиигээд мүнөөдэр сэдэбэмнай хүдөөгэй соёл, уралиг. Тиигээд мүнөө Доодо Үшөөтэйн соёлой байшанай захирал Дулма Васильевна Савкееватай хөөрэлсэхэмнай. Дулма Васильевна, сайн байна уу? Сайн байна, үглөөнэй амар мэндэ. Сайн байна уу? Амар мэндэ. Зэ, Доодо Үшөөтэй нютагтамнай һүүлшын сагта ехэ ажал ябажа байна. Энэ соёлой байшантнай ехэ ажал хэгдэжэ, мүнөө онгойгдоо, теннис, бильярд юм хуу табяатай, кресло юм хуу абаатай, дулаан. Тиигээд энэ ажал тухайгаа, Дулма Васильевна, заахан зугаалжа үгөөт даа, хөөрэжэ үгыт. Тиигээд энэ ямар ажал хэһэн байнабта, ямар мүнгэ хаанаһаа олоһон байнабта, тэрээн тухайгаа заахан зугаалаат даа. Манай нютагта, ну, 10 гаран жэл клубгүй байгаабди, аварийн үбдэрхэй. Тиигээд Бушеев Виктор Мукажатовичые кандидат ябахада, бидэ ехээр захяа хүргэһэн байгаабди. Бидэнэртэй судлаата клубые онгойлгохо юм, нэгэ ремонт хэһэн. Тиигээд юунэй, инфраструктурын мүнгэнһөө бидэнэртэ 2018 оной инфраструктурын мүнгэнһөө Виктор Мукажатович депутат Народный Хурал байхада бидэнэртэ тэндээһээ 1 300 000 мүнгэ бидэнэртэ үгөө тэндээ. 2 миллион. Тиигээд дээрэнь тиигээд тэрэмнай хуу юумэ, документээ хуу вовремя хуу бэлэсэжэ хуу үгөөд, клубынгаа документ юумэ. Тиигээд тэрээн дээрэмнай дээрэнь ещё юунэй, по линии культуры гээд, ну, субсидирование гээд тоже 1 миллион баһа унаа. Тиигээд тэрэмнай, ну, 3 миллионһоо, 3 миллион лэ болохогүй мүнгэтэй. Бидэ тиигээд клубые дадалжа эхилээбди. Ууснаа клубые дадалха мүнгэ, тэрэ мүнгэндэмнай бидэнэрэй клуб дадалха мүнгэ хүртэхэгүй байгаа. Тиигээд миллион хахадые ажалые зоноороо, өөрынгөө нютагаараа зоноо бодхоожол, ууснаа клубые хуу дадалжа. Тиигээд хуу бэлсээл, хуу юумыень дадалжа, хуу үдьэһэн модыень, юугыень хуу ялгаал, хуу бэлсээл. Тиигээд апрель һарада, ну, эхилээһэн, и декабриин 18-да уже клубнай нээгдээ, үүдэ онгойлгообди. 8 һара дотор лэ клубые дадалжа, шэнээр хуу баряал, хуу юумыень хуу хээгээл, тиигээд. Тиигээд, конечно, ехэл баяр хүргэнэбди Виктор Мукажатовичта, тиигээд, юун, Министерство культуры туһалаа. Тиигээд тэндэмнай ганса энэ хоёрой мүнгэ бэшэ аабза, тиигээд тэндэмнай юумнай, модомнай, мүнгэмнай дутаһан хадань, бидэнэршни манай нютагта мүнөөнэй сагта юһэн ТОС зобоологдоод, ехэ клуб яагаатай ТОС. Тэрэ багта зургаан ТОС байгаа. Тиигээд ТОС-ынгоо мүнгэнүүдые хуу оруулжал, тэрээн руугаа модо юумэ абалсажа, яагаал анхан түрүүшээр клубые бодхоохолоороо модо юумэ абалсаад, тиигээд клубые уже онгойлгохо жэлдээ штор юумэ, тэрэ мүнөө одежда сцены, тэрэнээ тоже ТОС-ынгоо мүнгөөр бүтээгээбди. Тиигээд 2008 ондо бүтээжэ, клубнай декабрьта онгойгоо. Тиигээд, но, кресло юумэгүй, нэгэшье мебельгүй, гансал библиотекамнай номтойгоо буугаа тиигээд. Тиигээд нүгөө ерэхэ жэлдэнь юунэй, тоже лэ опять субсидирование дээрэһээ бидэнэртэ Цыденов, глава Цыденов Алексей Самбуевичынь ерэхэдэ бидэ хандаад, бидэнэртэ клубые ууснагоо хүшөөр бодхоогоо, тиигээд бидэнэртэ туһалаад кресло абажа үгэжэ. Тиигээд тэрэмнай үгэ үгөөд ябаһан байгаа, тиигээд тэрэ үгэндөө хүртэжэ, тэрэ жэлдэ бидэнэртэ 120 креслонай мүнгэ яагаа үгөө. Тиигээд 120 кресло клубтамнай ороо, тиигээд тэрэ жэлдээ бидэ эгээн түрүүшээр мүнөөхи тепловик гэжэ отоплениендэнь тэрэнээ табиһан байгаабди. Тэрэмнай гээшэ нэгэшье экономи бэшэ, аймшагтай светэндэ, юундэ, голдоо аймшагтай растрата ехэтэй байхадань, нүгөө жэлдэнь өөрынгөө дарга Цыреновдо обращаться боложо, юугээ, бидэншни юугээ, ну, тэрэнээ сай хуу абажа хаяад, отопление оруулаад котельныйда. Отопление оруулха болоходо тоже мүнгэ, ну, өөрынгөө бюджет, өөрынгөө нютагай бюджет, конечно, мүнгэнь хүрэхэгүй. Тиигээд лэ опять эндэл бюджетынгээ мүнгэ хүрэхэгүй хадань лэ ТОС-ынгоо мүнгэнүүдээр лэ Батарейка хамаг юу юумэ хуу, отоплениин юумэ хуу абажал, опять тобшонгоо мүнгөөрөө бидэн юугээ бодхоогообди, отопление хээгээбди. Тиигээл клубынгаа отопление хэхэлээрээ мүнөөнэй сагта клубтамнай дулаан. Дулаахан, бардам, һайн, тиигээл народный бюджет гэжэ мүнөө энэ жэл юу болоходо, но, выбороор юу болоходо, бильярд гэжэ юу, түбсэг табяад, тиигээд бильярд абаад, 101 000 целковто гоё бильярд ерэжэ клубтамнай ороо. Тиигээл теннис бии. Но, тиигээл мүнөөнэй сагаар дулаахан, саруулхан, тиигээл тоошонгоо мүнгөөрөө лэ, мүнөөнэй сагта юһэн тоошо болоод байна, бишэ гурбан тоошо намай. Тиигээл тэрэ тоошонгоо мүнгөөр бидэн ехэнхинь манай нютаг дээрэ тоошомнай ехэ аймшагтай, ехэ роль играет. Ольхо дээрэ тоошын юу тоолоходомнай тэрэ 1 500 000 гаран мүнгэ нютагта тоошын оруулһан байна. Оруулһан байна. Тэрэгээрээ энэ жэл 8-75 ойн баяр дээрэ энэ урда Харгын хажуутай Булан Үшөөтэй гэжэ нютаг байгаад үгы болоһон. Тэндээс ерэһэн солдадуудые, ну, тэрэ дайнһаа ерээгүй хүбүүдэй памятникынь муудалһан байгаа шэнги. Мүнөөнэй сагта тэдэнэрэй юунуудынь, гэр бүлэшэнь, родственникнуудынь Лаксуново, Петропавловкын. Тиигээд хандажа ядаад, тэдэнэй туһалаатай гэхэдэмнай, туһалаагүйдэнь энэ жэлэй тоошын мүнгөөр бидэн баһа хоёр, ну, 150-яад мянганда хэжэ, ну, юугээ, Харгынгаа хажуутай памятникые хуу полностью засажа, гоё болгообди. Тиигээл тэрэнээс гадна тоошонгоо мүнгөөр энэ жэл, ну, клубтамнай, шэнэ клубта ороошье бол, кресло үшөө бол, саашаа бидэншни мебель үгы, уушанда сууха, юундэмнай, библиотекада тоошонгоо мүнгөөр библиотекаримнай өөрын тоошо сдавалаад, тэндээ өөрын стол, стул, юумэ, цветной принтер мэтын юумэ абаа. Оргтехникэтэнь. Би баһа өөрынгөө тоошын талаһаа, өөрынгөө тоошын юугээр баһа стол тоже, столтэнь, стултэнь, шкаф, документ юумэ ерэхэ юмтэй. Тиимэ юумэ хуу абаабди. Тиигээл мүнөө, но, тиигээл мүнөө бидэн 22 ондо даже Банзаровай юбилей, 200 жэл Первый бурятский учёныйдэ бэлдэжэ байнабди. Мүнөөнөөс уже оргкомитет создавалагдаад, тиигээл тэрэгээрээ тэрэмнай аймшагтай ехэ ажал ябагдаха. Манай нютагта түсэб гээшэмнай аймшагтай ехэ. Манайшни, манай школымнай, нютагтамнай начальный класс школымнай. Тиигээд мүнөө школагоо ремонт, документ юумэ хуу бэлшээд бүтээжэ үгөөбди, үгөөжэ байнабди. Манда школагоо капитальный ремонт хийлгээд, юһэдэхи класс болотор школа нээжэ онгойлгохо хэрэгтэй. Хүүхэдэмнай Петропавловка үдэр болгон автобусаар ябадаг. 40 гаран хүүхэд. Тиихын түлөө хүүхэдые эндэнь һургаха гэжэ школа гэдэргэнь юһэн классынь онгойлгохо һанаатай. Тиигээд тоже 20 гаран жэл садымнай хаагданхай. Тоже тиигээл энэ жэл садаа онгойлгохо юутэйбди, баһа мүнөө план юумэндэ хуу документ юумэ үгөөд байнабди. Тиигээд Харгыгаа даа һууха нютаг байгаа. И тиигээл памятник, даже Банзаровай памятник нэгэ заа талада тэрэ юун дээрэ, тэрэ өөрын түрэһэн газарһаа үшөө дээтэйхэн тэндэ хэлээрэй. Тэндэшни тоже лэ холохон. Тиигээд даже Банзаровай памятник гипсээр хээгээтэй. Тиимэ, тиимэ. Тиигээд юумэн иигээд унахана, тиигээд тэрэ нэгэ һэн мүтын юумэ, юбилейдэнь бронза болгохо гэжэ баһа старт, гурд барижа, документ юумэ подавалаад байна. Тиигээл манай нютагта последний 7-8 жэл дотор лэ ехэл бидэн, энэ глава Сима Николаевна Цыбенова ерэһэнээс хойшо бидэн команда болоод, би завклуб боложо, тиигээл бидэн үнэрээ өөрынгөө һанаанда хэрэг ехэл бүтээжэ байнабди гэжэ һананаб. Ажал ехэ ябажа байна. Зомнай ехэ хүнгэн бодохо, хэлэхэдэ хуу туһалха. Тиигээл дасамнайшье ехэ тоостой юм, тиимэшье бол дасамнайшье баһа мүнөө 22, 23 оноор томо дасанаа бодхоохо баһа ажалтайбди. Тэрэ талаар. Долма Васильевна, энэ танай клубнай примерно хэды квадрат болоноб, нэгэ 400 квадрат болоно гү? Тиимэ гү? Хэды? 320 квадрат. 320 квадрат. Тэрэ эгээн түрүүшээр инфракрасный обогреватель табяад байлартнай, бараг тоогожо хэһэнтнай гэмгыһэн, сарай гэмгыһэн мүнгэ үгөө һэн даа, тиимэ гү? Ой, тэрэмнай декабрьта онгойгооһон даа. Аха. Онгойгооһон декабриин 20-ёо февраль, январь, февраль болотор түлэхэдөө 175 мянганай, юун, светэнэй юу түлөөбди. Аха. Тэрэмнай нэгэ, тэрэ теплоэкси нэгэ 1000 тулков гаран сарада. Сарай 1000 эдинэ, аха. А манайхин клубта 44 юу табяатай байгаа. Оо, ямар олон юм. Тиихэлээрээ тэрэшни ехэ бүри аймшагтай, бүри тэрэ рекламаараа хэлэхэлээрээ нэгэ лампочканай дулаа ехэ гэжэ, бидэн терморегулятор юумэтэйнь хуу номын ёсоор ошожо табяа. Тиигээд хүйтэнэй, тэрэшни дылгүй дулаа, дулаа гээшэ, тиимэ шаасаа дулаашьегүй юм, но бүри гал гээшэ ехэ аймшагтай. Аха. Тиигээл, но, тиигээл абаабди даа, абажа хуу, тэрэ нэгэ хуу тайлажал, абажал ондоо отопление оруулжа. Аха. Долма Васильевна, энэ отопление оруулхалаараа школынгоо котельнойһоо оруулаад лэ даа, тиимэ гү? Танай клубтнай һургуулиингаа захада халаараа отопление оруулһан байна. Тиигээд энэ котельныйдаа үшөө котёл табиһан байна гү, али тэрэл котёлоороо диилээд байна гү? А, үгы, совсем, тэрэ мартаад байна. Аха. Палине культуры бидэнэр тэрэ юундэ подключаться болоходомнай, ну, котельныйн, аха, котельная школы. Палине культуры бидэнэртэ котёл выделяла. Аха. Шэнэ котёл. Энэшни школын хуушан котёл, хоёр котёл байһаниинь, мүнөө современный нэгэ котёл болгожо, тэрэ манай Палине культуры, чтоб манай клуб баһа түлэгдөө бэлэй гэжэ үгөөд табигдаад байна. Мүнөөнэй современный шэнэ том котёл. Тиигээд тэрэ шэнэ том котёлнай һургуули, соёлой байшан хоёрые даагаал байна лэ даа, спокойно, тиимэ гү? Соёлые даагаад, даагаад, аха. Аха. Дулаахан, ехэ дулаахан. Аха. Но. Мүнөө, Долма Васильевна, доодо үшөөтэйхэн бильярд юм һайн наададаг болжо байна гү, али үшөө хүн энэ үбшэнтэй саг гээд хүн ехээр ябангүй гү даа? Но, заахан юу яагаад, ехэ олоноорнь оруулнагүй, бараг. Залуушуулшни, но, теннисээ наадахаа ерэхэдээ, аха, тэрэ сагай һайн байхада, пандеми үгы байхада, 10, 20-ёороо сугларчадаг һэн олоноороо. Аха. Мүнөө тиихэдэнь заахан үсөөлнэбди даа, олон олоноор оруулжа. Тиимэл даа. Но, тиигээд, аха, энэ муухай үбшэмнай үнгэрөө бол, тиигээд зомнай үдэр бүлгэн баярлаха юм ааб даа. Аха. Клубта. А клубта музыкальна аппаратура абаа һэн гүт, али абаха һанаатай байна гүт? Вот, юунэй, но, Палине, анхан түрүүшээр клуб үгы байхада, манай глава, ну, музыкальный центр абаһан хүн, 60 мянганай хилсэндөө. Тиигээд тэрэнэй һүүлдэ открытие болжо байхада Виктор Мункожапович бидэнэртэ нэгэ юм портативна нэгэ гансаажа юм колонка шэнги юу, тэрэ үгөө һэн, бэлэг баряа һэн. И мүнөө Палине культуры томо һайн аппаратура 19 ондо үгөө. Аха. Абаабди. Аха, номой хуу юумэтэй. Аха, һайн, микрофон юумэтэй һайн аппаратура. Мүнөө тиигээд аппаратуратай, кресло юумэтэй, соёлоймнай байшан хуу юумэтэй гэжэл би минии һанаанда тиигээл. Аха. Һайнаар, мүнөө пандемимнай үнгэрөө бол, тиигээл дээдэ уртаймнай үшөө юбилей гээшэ байна. Үшөө мундар юбилей, но. Долма Васильевна, һаяны би дуулаһан һэм, энэ Доржо гэжэ моноспектакльта ехэ, доодо үшөөтэйхэн ехэ олоноор ерээд лэ даа, тиимэ гү? Тиигээ. Тиигээд тэрэ спектакль. Моноспектакль. Аха. Энэ спектакль, ну, спектакль гадна тэрэ документальный фильмынь, киногынь, юугынь хаахын манай нютагта ерэжэ, Олег Юмов ерэжэ хаагаа. Аха. Ну, бүхы бидэн тиигээд хуу целый үдэрэй съёмка болоо һэн, ну, тусалжал, жэл баряал, зомнай зондоо яажа, хуу везде ябажа хаагаад, тиигээл уласынь харахын, но, ямар болооб, открытие болохонь гээд, спектакль юумэтэй, тиигээл бэлэгтэй. Манай глава Сима Николаевна, өөр нютагайнгаа зонһоо, администрациин зонһоо, фермер, ууснаймнай нютагай фермернэр, хэн, Бадмажапов Александр Семёнович, Цыренов Виктор Владимирович хоёр нэгэ-нэгэ хони бэлэг барихымнай үгэжэ, тиигээл тэрэ юун, Доржын абын роль наадаһан хүндэ, Дондоковто и Юумэ хоёртоо нэгэ-нэгэл хони бэлэг баряад, благодарственный письмотой. Ехэ һонин спектакль болоо, ехэ һайн сүлжээ харуулжа. Олон нютагаараа специально машина юумэ яажа ябажа, олоноороо ошообди, хүгшэн зонтойгоо юутэй. Ехэ баяр, ехэ һайн гоё спектакль, кино хоёр хараад. Ехэ баяртайб. Энэмнай Уйхи Доржо-Банзаровымнай юбилейгэй первая ласточка гэе даа, ородоор хэлэхэдэ. Тиигээл саашадань үшөөл ехэл ажал, ехэл түсэбнай аймшагтай ехэ Доржо-Банзаровайнгаа юбилей. Дулма Васильевна, энэ Доржо Банзаровай түрэлнүүдынь Доодо Үшөөтэй нютагта мүнөө байдаг гү? Бии, Доодо Үшөөтэй, потомкнууд Доржо-Банзаров гээд Баяр ламагаймнай Чагдуров байна. Шэрээтэмнай, ха? Аха, эжы талаараа Шэрээтэ. Дэгмитовтан гээд байна, ана тэрэ Чимит лама гээд Петропавловкада бии л даа. Аха. Тэрэ Чимит ламашье ородой, эдэншни потомогнуудынь гээд яа. Түрэлынь потомогууд болоно, ха? Аха, бии, бии. Аха. Но. А тиимэ эрдэмтэд гараһан гү? А? Эрдэмтэ хүнүүд, Доржо Банзаровайгаа дурьяаһан потомкнуудынь бии гү гэжэ манай Буряад ФМ студиһээ асуудал. Потомкнуудынь Доржо Банзаровай Жигмитовэй талаһаа хүүгэдынь, но, институт дүүргэһэн, мүнөө Цырен-Доржо Жигмитов гэжэ тэрэ нүгөө юунһээнь, Оюун Цырендоржиевна гээд басагань Саян-Туйская школдо багшалжа байна. Аха. Но, хуу высшее образование абаһануудынь бии л даа, багша талаараа, ну, гурба-дүрбэн хүүгэдынь хуу багшанар. Аха. А тиимэ ехэ эрдэмтэн болоһон үгы даа. Аха. Энэ Шэрээтэ Чимит ламамнай баһа потомок, түрэлынь болоно, роднянь. Тиимэ, тиимэ. Тиимэ, тиигээбэл манай Зэдын хоёр дасанай Шэрээтэнэр Доржо Банзаровай түрэлнэр, потомкнууд болоно даа, тиимэ гү? Табангууд Үшөөтэймнай дасан, Шүлэгымнай дасанай Шэрээтэнэр түрэлнэр, Доржо Банзаровай түрэлнэр болоно. Тиигээд толгойгоо дээшэнь үргөөд ябахада, тэдэ хоёр манай ламанарта хамаагүй юм байна даа гэжэ би бодохо. Тиимэ гү, Дулма Васильевна? Тиимэ, тиимэ, тиимэ. Аха. Тиигээд, Дулма Васильевна, би бодохонь, таанар энэ Үшөөтэй нютагта ехэ ажал ябуулжа байнат. Тиигээд энэ би бодоод байнаб, энэ һайн түсэб табяад байнат. Школтнай бии болоо бол, хүүхэдтэмнай 9 болотор нютагтаа һуража эхилээ бол, детский садмнай хүдэлөө бол, хүүхэдэй сэсэрлиг, тиимэ гү? Клубмнай һайн ажаллаа бол, Доодо Үшөөтэй нютагаа, может, залуушуулнай энэ тэндэ, Улаан-Үдэ хото юумэнһээ буужа ерэхэ, тиимэ гү? Но, мүнөө манай нютагта залуушуулнай уже гэр юумэ барижа эхилэнхэй. Но, һүүлшын 2 жэл дотор уже дүрбэн айл шэнэ гэр табяад ороод байна. Аха. Тиигээд мүнөө газар абажа, мүнөө саяхан бүри үнгэрһэн неделидэ уже залуушуул газар абажа гэр табихамнай гэжэ, ну, глава эндэ ерэжэ, асуугаад, хаана табихаб гэжэ. Аха. Но манай нютагай зон, но, бусажа ерээд, би лэ нэрэ үгэхэ байнаб, манай залуушуул. Тиигээд манайшни жэлһээ жэлдэ 10 гаран хүүхэд гарадаг юм нютагтамнай. Аха. Но, залуушуулнай эндэ бии. Тиигээд манайшни эндэ Петропавловкада байһан хадаа зомнай энэ эндэ ябаншье һаа, хүүхэдээ мүнөө Петропавловкын детский садиктань занимаюсь, абаад ябана. Тиихэдэ түлөө тиигээд нютагтаа үнгэргөө лэ, бүри зон олон боложол, нютагнай сэргэхэл гэжэл би һананаб. Зүб, зүб. Садамнай үнгэржэ, школымнай яагаал даа, юумнай, клуб юумнай хуу ажаллажа һэн байна. Аха. Нютагнай сэргэхэл гэжэл би һананаб. Зэ, Дулма Васильевна, бидэн Буряад ФМ студиһээ таанарта халуун амар мэндые хүргөөд, энэ Доодо Үшөөтэй нютагта иимэ ехэ түсэбөөл дүүргэжэ, Доодо Үшөөтэй нютагнай залуушуул ерэжэ, хүүхэдтэмнай олон боложо, энэ нютагнай сэргэжэ, хоёр дахин томо боложо байһан, олон боложо байһан болтогой гэжэ хэлэхэ байнаб. Болтогой, болтогой. Зэ, Дулма Васильевна, зэ, баяртай. Аха, хүндэтэ манай радио шагнагшад, бидэ мүнөө үглөөнэй «Мэндэ» гэһэн сэхэ дамжуулгадаа «Хүдөөгэй соёл уралиг» гэһэн сэдэбээр ажаллажа байхадаа, мүнөө түрүүн Дээдэ Үшөөтэйн соёлой байшанай захирал Алёна Николаевна Ухнаеватай, тиихэдэ Доодо Үшөөтэйн соёлой байшанай захирал Дулма Васильевна Сапкееватай гар утаһаар хөөрэлдэбэбди. Мүнөө хүгжэмтэ забһарай һүүлээр Захааминай аймагай соёлой таһагай даагша Денис Сергеевич Гармаевтай зугаалхабди, хүлеэн байгаарагты. Сайхан үглөөнэй мэндэ. Хүндэтэ манай радио шагнагшад, мүнөө бидэнэр «Хүдөөгэй соёл урлиг» гэһэн сэхэ дамжуулгадаа Захааминай аймагай соёлой таһагай даагша Денис Сергеевич Гармаевтай утаһаар зугаалхамнай. Сайн байна. Сайн байна. Сайн байна. Денис Сергеевич, мүнөө энэ хүдөөгэй соёл урлиг гэжэ хөөрэлдэжэ байхадаа, бидэнэр эгээл энэ манай нютагта эгээл түрүүн гээл даа, тайзан болошодог Ашаанай «Газон Некст» машина, спутниково антеннатай, аудио-медиа түхеэрэмжэнүүдтэй, компьютернүүдтэй, иимэ хадаа холуур оршодог нютагуудта найр наада, хэмжээ ябуулгануудые үнгэргэхэдэ ехэ зохид юумэ, аяар 8 сая гаран мүнгөөр абтагдаһан иимэ автоклуб ошоһон байна ха юм даа, 19 оной намар. Тиигээд энэмнай яажа ажаллажа байнаб гэжэ хүн зонтоёо хубаалсыт даа, хайшаншье хүдэлжэ байнат. Майн 9-эй Илалтын һайндэртэ илангаяа нэгээрээ ябажа, хүн зоноо Закаменск хотон соогуураа ябажа амаршалһан байна гэжэ мэдэнэб даа, ха? Тиимэ даа. Энэ хадаа мүнөө тэрэ тайзан Ашаан гэжэ гал тэрэ унаамнай манай Захаамин аймагта яһала хэрэгтэй юм байна. Тэрэ нажарай сагаар, майн 9-өөр мүнөө иигээд баһал энэ малшадайнгаа, малшадай гүрээ ябажа, баһал тайзан тэрэ Ашаагаараа арад зоноо хүхеэжэ, баһа гээд мүнөө бэлэдхэл бэлдэжэ байнабди. Тиимэ хадаа энэ машина, гал тэрэ унаамнай яһала элдэбын юумэ хэхэ юм байна лэ даа. ямаршье газарта юушье дуу хатараа харуулжа, арад зоноо хүхеэжэ байхада, иимэ юм болоод байна. Тиигээд энэ машинын гээл даа, жолоошон алба, энээниие баһа, энэмнай өөрын энэ олон техникэтэй хадань, энээниие баһа хаана хадагалжа байха ёһотойб, ямар тиимэ гараж юумэн гээл даа, хаана хээд байдаг бэ, энэ машиные яажа ажалланабта, баһа һонирхолтой байна. Аха, энэ машина хадаа нэгэ жолоошониинь өөрын жолоошонтой. Энэ хадаа өнөөдэр табан машинамнай гал тэргүүнэймнай гараж соо байдаг. Локална доро гэжэ тэндэ баһал томо гараж байшантай байха. Тэндэ оруулаад, тэндэ бүхэли үглөө тэндэ байна лэ даа. Мүнөө дулаан сагууд буухадал баһал машина гал тэргүүнээ гаргажал, арад зоноо хүхеэхэ саг ерээ. Тиимэл даа, тиимэ, манай мүнөө, манай Захаамин аймагта эгээл аяар 20-ёод жэшээтэ арадай бүлгэмүүд байна. Тиигээд эдэ зоноо баһал ябуулжа, хүдөө нютагуудаараа ябуулжа, «Малшад манай баялиг» гэһэн түсэлөөр манай аймаг олон жэл хүдэлжэ байна гэһэн, Сагаалганай үеэр, газарай үшөө гэдээгүй байхада, шабар уһан болоогүй байхада гэжэ арад зоноо ябажа уулзажа, ганса энэ ямар асуудалнуудые хүдөө нютагуудай, хүдөө малшад һонирхоноб. Малшадай баһал проект зураал. Так, баһал юу хөөрэлдэ. Энэ залуу студент. Извините, связь прервалась. Sorry, the connection was... Хүлисөөрэгты, хүндэтэ манай радио шагнагшад, мүнөө утаһаа дахин холбохобди. Мүнөө бидэнэр Захааминай аймагай соёлой таһагай даагша Денис Сергеевич Гармаевтай тайзан болошодог автоклуб тухай хөөрэлдэжэ байһан байгаабди. Манай Захааминай аймаг нютагта 19 соёлой байшан бии. Аха, Денис Сергеевич? Дуулана, дуулана. Аха, тааршаад байгаабди, аха. За, 19 соёлой байшан байна юм даа. Тиигээд эндэ 20-ёод, хэлэжэ байнаб даа, арадай жэшээтэ гэһэн бүлгэмүүд мүнөө энэ дуунай урилдаанда оролсоод, манай «Беседушка» арадай ансамбль, тиихэдэ «Эхын буян» гээд энэ баһа оролсоод, ехэ бэрхээр харуулһан байна гэе, аха. Тиигээд эдэмнай мүнөө энэ малшадай баялиг гэхэдээрээ хэлэнэ гээбди даа, олон тээшээ хараад, һалаад гээл даа. Ганса тэрэ автоклубые хараад байха бэшэ, бүхы тэндэ байһан УАЗик машинануудта, ямар машинануудта, олон тээшээ, олон хүдөө нютагуудаар гараад ябашадаг. Тиихэдээ энэ артистнарай талаар гээл даа, нэгэшье юумэ асуудал байдаггүй гээ, аха. Тиигээд энэ соёл, юун хэлэжэ байгааб, оюутадые уринабди гэжэ, аха, баһа. Тиимэ, харин даа, энэ иигээд болоно даа. Табан газар таһаржа хубааржа бидэ бүгэдөөрөө. Манай артистнар, эмшэд, бүхы байһан структурамнай, бүхы ажалшад гээд олоороо сугларжа, нэгэ таһагта 20, 25 хүн гээд болоно манай артистнартай. Автоклубнай дүтэ байһан бүхы малшадаа ябана. Хонон үнжэн баһа таһаржал ябажа, бүхы артистнар хубаагдажа, хатаршад, дуушад гээд хуу баһал зүг тээшэнь хубаажал иигээд баһа ябадаг. Мүнөө сагта оюутадтай баһа хөөрэлдэжэ, Чайковскиин, Баяр Борисовичай Турбяновай юугыень абашал, баһал оюутадые абаад, Захаамин аймагта уригдажа байна. Манай театр «Байкалай» баһа ажалшадые баһа уриха һанаабди. Бүхы тиигээл ажалаа ябуулжа байна, как раз тиигэжэ байна даа. Тиигээд энэ мүнөө шэнэ жэлэй баһа һайндэрнүүдтэ гээл даа, шэнэ жэлэй һайндэрнүүдтэ баһа манай соёлой байшан ехэ олон урилдаануудые үнгэргэһэн байна. Хасууриш гоёохо, тэндэ ямар, тэрэнэй урда эжынэртэ зорюулагдаһан олон урилдаанууд болоһон байна. Тиигээд эндэ баһа манай мүнөө онлайн иимэ урилдаануудай боложо байхада, манай нютагта баһал өөдын студитэй болоод байхада ехэ баһал омогорхолтой байна. Эндэмнай Геннадий Юрьевич ехэ туһалһан байна, ха, Доржиев. Энээн тухай баһа эндэмнай хэр ажал ябагдажа байна, баһа һонирхолтой байна, бүхы зондоо дуулгаһаатнай гэжэ. 19 ондо Геннадий Юрьевичтэй хөөрэлдэһэн байгаабди, Геннадий Юрьевич өөрөө хэлээ манда, уулзажа үгэхэб гэжэ, тиимэ юм хэе, Захаамин аймагтань яаха хэрэгтэй байха гэжэ. Тиигээд бидэ баһал жэшээнь баһа хөөрэлдэжэ, Геннадий Юрьевичтэйгээ хэлэ хэлээ ойлголсожо, нэгэ һанаатай, нэгэ сэдьхэлтэй болоод, тиигээд тиимэ юу ябуулһан байна даа, проект студи гээд. Бүхы мүнгэнэй юугээ даажа, Геннадий Юрьевич баһал аймагтаа нэгэ бэлэг болгожо студи манда хүжэлһэн байна. Тиигээд тэрэ студимнай мүнөө сагта баһал аймагта хэрэгтэй. Бүхы дуунда, хатарай бүжэгүүдэй, тэрэ хүгжэмүүдые тэндээ бэшэжэ, арад зондо баһал бэлэг болгожо, поздравлением, записью хэгдэжэл, ажал яһала ябагдажал байна. Тиихэдэ энэ студи, өөдын студитэй болоходоо аймагта яһала һайн байна. Түрүүн түрүүшын бидэ Улаан-Үдэ хото ерэжэ баһал студидэ запись суужа, баһал артистнууднай ажал ябуулдаг байгаа. Мүнөө сагта болоходо нютаг дээрээ хажууда байхада яһала амар байна гэжэ хэлэхэ байнаб. Аха, Денис Сергеевич, мүнөө хэлэжэ байнаб даа, нютагтамнай аяар 19 соёлой байшангууд байна. Энэ арадай соёл гэһэн түсэлөөр баһал олон байшангуудамнай заһабарилга хэһэн байна гээл даа, капитальный ремонт, аха. Тиихэдээ ямар баһа тиимэ хүндэ, урдамнай тиимэ түсэбтэй байнабта, ямарнуудые заһабаар байнаб, энээн тухай? Мүнөө 21 ондо нацпроект «Культура» гээд, соёлой байшан, Бортын соёлой байшан хэгдэхэ байна. 3 миллиондо. Иигээд лэ. Саашадаа районный центрынгэмнай баһа соёлой байшан хэгдэхэ. Библиотекамнай хэгдэхэ. Тиигээд холтохоной баһа соёлой байшан хэгдэхэ байна 21 ондо. Жэл бүхэндөө иигээд лэ юумэнэй, харанай һайжаржа, соёлойнгомнай байшанда нэгэ жаахан мүнгэ талин таалагдажа үгтэжэ байхадаа ехэ бидэ баяртай байнабди. Һайн даа. Денис Сергеевич. Аха. Би үшөө нэгэ асуудал асуужа болоно гү? Энэ Болоно, болоно. Аха, соёлой байшангуудамнай дулаанайнь хайшан гээд мүнгэ юумыень түлэдэгбта, тэрээн тухай заахан хөөрэжэ үгөөт даа. Энэ мүнөөнэй сагта дулаан оруулха гэжэ, дулаан байлгаха гэжэ, энэ ямар бюджедээрээ түлэдэг гээшэб? Танай Захаамин аймагаар. Манай Захаамин аймагнай иимэ, жэл бүхэндэ манай аймагай захиргаанай зүгһөө мүнгэн үгтэдэг, түлеэндэ гэжэ баһал. Жэл бүхэндэ манай ажалшад өөһэдынгөө тэнхээ шадалаараа ябажа, баһа түлеэгээ таарижа, соёлойнгоо байшанда бэлэдэнэ. Мүнгэнэй талаар аймагнай яһала туһалдаг манда, соёлойнгоо ажалшадта байжал даа. Тиимэ хүшэр сагууд тиимэ буудаггүй лэ даа, һайн байдаг. Энэ 131-дэхи федеральна законоорнай о местном самоуправлении, аха, энэ содержание сельских домов культуры, энэмнай полномочимнай нютагай захиргаанай даргын болоно лэ даа, тиимэ гү? Тиигээд бидэн иигээд хараад үзэхэлээрнай, Тиимэ, тиимэ, тиимэ. Но, хараад үзэхэлээрнай нютагаймнай бюджет, нютагай бюджет мүнгэнь ганса зарплатада хүрөөд байдаг шүү дээ, тиимэ гү? Ганса зарплатада хүрөөд байна. Тиимэ. Тэрэ дулааныень абахада зарим олон нютагуудай мүнгэнь хүрэдэггүй. Тиигээд энэ талаар танай районой бюджедһээ мүнгэ юумэ гаргадаг гү, или школа юумэтнай тэрэ отопление юумээр тусалдаг гү? Тэрэнээ ехэ би һонирхожо байнаб. Манай тэндэ соёлой байшан, хүүгэдэй сэлигэй байшан, зариматай хамта байна. Нэгэ котельнитай. Нэгэ котельнитай. Тиихэдэ тэрэ бэе бэедээ тусаламжатай байна. Аха. Тиимэ тулада. Аха. Но бүхы байшангууднай, соёлойнгомнай байшан, хүдөө ажахынгомнай тэрэ, хүдөөдөө тэрэ нютаг дээрээ полномочия байна лэ даа манай. Зэ. Толгойлогшотой. Зэ, ойлгостой, Денис Сергеевич. Бидэн ехэ таанадта һайниие хүргөөд, Захаамин аймагтамнай соёломнай үшөөл дээшээ гаража, хүн зономнай һайн һайхан һуужа байһан болтогой гэжэ хэлэхэ байнаб. Болтогой. Зэ, баяртай. Зэ, баяртай. Баяртай.